Ania la ketdin? Dolfo, agriingkan. Aldawen. Dolfo! Ay, bumangonka ditan, ta inka sumakdo. Kayatko pay ti maturog. Dika pay la bumangon. Dakay man ti agsakdo, a. Siak man ti ibaonyo, nabigbigat. Ay, pasensiakan, Marites, a, ta saan a kayat ni Dolfo ti bumangon. Marites, kunam? Ayan ni Marites, nanang? Ay, kunkunak laeng tapno bumangonka. Kitaem no ania ti orasen, oh. Ni nanang met, kunak no pudno nga adda ni Marites. Na, sapay aguleska manen. Maturogka manen ket immal-aldawanen. Annayko, annayko. Ay. Agkaddelkayo manen, nanang. Inka sumakdo. Ha, padasem ti maturog ta makaramanka kaniak. Nagrigat met a bombaen daytoy gripon aya. Sapay nagpudot. Kasta unay a ling-etkon. Ay, nagbassit ti rummuar a danum. Pare Dolfo! Sadino ti papanam, pare? Agbirbirokak ngarud iti kaduak nga agsat. Ha? Apay nga agbiroka pay laeng ngay? Siakon a. Addan sa met ar-aramidem. Awan. Sadino ti pagsatanta? Ket idiay sigud a. Idiay kantina ni Marites. Ha? Ay, ket wen a. Makitak manen ni love ko a Marites. Bareng a nasungbatannakan ita a gundaway, pare. Nagmayat ngayen no kasta. Idi kallaysa madagusen a. Wen a, ibagak ken ni Nanang a partiennan tay maysa a takongna. I love you, Marites. Ha? Nabartekka manen, Dolfo? Saanmo laeng met maibaga ti riknam no mabartekka? Uy, saan met a. Talaga nga ay-ayatenka. Dimo man iggeman ta imak. Makitanaka ni tatangko. Basibasennaka iti binalsig, sige ka. Uy, pare, relax ka ngamin. Agtugawka laeng ditoy pagin-inumanta. Love ko ngamin ni Marites. Wen, love mo laeng. Ngem agtugawka. Adu pay ti arak nga inumenta. Marites, adda kadi met laeng namnamak kenka? Dolfo, ibagakon kenka a diak kayat ti makiasawa iti mammartek. Ania? Pare, napayak sa metten. Saan met ti kunak? Marites, saanak met a mammartek. Inawisnak laeng daytoy kumparek nga aginumkami. Ania a saanka a mammartek? Inaldawto pay a makitkitaka a nabartek. Sige, agbayadkayo ketdin. Adda pagbayadmo, pare? Wen, siak ti nangawis kenka. Isu a siak ti agbayad. Ala, Marites, ibagam no mano ti bayadak. Marites, pasensiakan a. Nakaturog metten toy kumparek a ni Dolfo ditoy lamisaan ditoy tersinam. Nagbiit a mabarbartek dayta a gayyemmo. Apay sika? Saanka met unay a nabartek? Bassit ngamin ti ininumko. Kayatko laeng ti agistambay ditoy. Marites, mabalin kadi ti agarem kenka? Ha? Agaremka kaniak? Nabayagen nga agayatak kenka. Ni met ngamin Dolfo ti mangibagbaga iti ayatna. Apay ngamin a dika agarem? Ha? Kayatmo a sawen, no agaremak, adda namnamak? Medyo. O, sige, Marites. Agaremak kenka. Agpasiarakto idiay balayyo inton rabii, ha? Singsing. Ay, sus, nabartek a talaga dayta a gayyemmo. Ay, saan sa metten a makaawid. Ay. Iyawidko man laengen. Uy, Pare Dolfo, agawidtan. Agaremak pay koma. Marites, I love you. Ipaiddam man laengen dita papag. Nagdagsen ni Dolfo, nana. I love you, Marites. Ay, sus. Sadino aya ti naginumanyo manen? Idiay kantina ni Marites, nana. Agyamanak kenka wen, ta intulodmo ditoy balay. Kasano, daytoy nga anakko, inaldaw metten a mabartek. Marites a Marites. Kayat ngata aya ni Marites ket di pay agdigdigos daytoy a tao. Agar-aramidkayon sa met iti damara. Ay, wen, Mare. Apay, adda agkasar nga anakmo aya, pare? Ni Marites. Makiasawan. Ha? Makiasawan ti buridekmo? Asino ti mangasawa kenkuana? Ni Ray. Ni Ray? Di barkada ni Dolfo? Isu met ti kayatna. Ah? Ay, nasayaat met no agasawan ni Marites. Ta ne, addan sa met edadnan. Isu met ti ibagbagak kenkuana, Mare. Sapay koma, ta maaddaanda iti uray dua nga annak ken ni Ray. Ay, Dolfo, ania dayta ar-aramidem? Pukpukpukem met dayta gripon. Simsimbaek ngarud tapno umadu ti rummuar a danum. Ita man pay a saanka a napan nagbartek? Awan barkadam a nangawis kenka? Adda kano aramiden ni Pare Ray. Ken maysa, agbalbaliwakon, nanang. Isardengkon ti aginum. Agtrabahoakon tapno kayatnak ni Marites. Madama nga agar-aramidda iti damara dita balay da Marites. Apay, dimo nadamdamag dayta? Ti ania, nanang? Agkasaren ni Marites. Ania? Ay, didak man angawen iti kasta, nanang. Ay, makapakigtot met dayta nga imbagayo. Ay, dika agladingit, anakko. Ni kano gayam Ray a barkadam ti mangasawa kenkuana. Ania? Ay, salbag daydiay a Ray. Dina met imbagbaga kaniak. Awis-awisennak a mapan aginum idiay istor ni Marites. Ta gayam. Ay, ay, ala, sumardengkan. Apay ngay? Ay, ay, dimo bagay ti agsangit. Malakianka. Apay, binnagayan aya ti agsangit? Nasakit ti nakemko, nanang. Nabayag nga inayatko ni Marites. Ala ketdin, ituloymon a tarimaanen dayta gripo. Perdiakto pay. Na, na. Ay, saanmo nga iramraman dayta gripo iti sakit ti nakemmo? Marites aya, Marites, love ko. Ay, kasano koma ngamin a kayatnaka ni Marites ket mammartekka met? Ala, buyaendak nga agsala! Ne, nagtureden daytoy a Dolfo nga agsala idiay tengnga ti salonan. Kasta unay a kulagted ni Dolfo. Oh, kitaenyo. Kasla agkissio nga agsalsala. Ala. Ray, inka anawaen ni Dolfo. Imbag kenka ta gayyemnaka, bareng denggennaka, ket saan nga agwala. Na, kitaenyo, ah. Inwid-awidnan ti panagsalana. Isun ti center of attraction. Ay, mangibabain. Ayan ngayen ni Dolfo? Imbatik idiay likod, nakaturog. Ania? Ay, kaasi met. Kayatnakto met ngamin a danogen. Idi nalisiak, daydiay, nakusbo iti kapitakan. Bay-am idiay, agawidto inton mausawan. Dika man sumanangit dita, sika, Dolfo. Nasakit ngarud ti nakemko, nanang. Inasawada ni Marites a love ko. Ket ti nasakit, diay pay met kumparek ti nangasawa kenkuana. Nagadu dita a babbai. Isu laeng aya ti sangsangitam met? Awan met makitak a sabali a babai. Aw, ikkanka iti kuartam. Aw, daytay, ah. An-anuek dayta 5 piso? Inka ag-videoke idiay ayan ni Ribeng. Saan kadi a nausemka nga agkanta-kanta? Ket wen met. Natawidmo diay napintas a boses daydi tatangmo. Ket apay ngarud nga ibaondak idiay videokean daydiay a balkat? Nay, balkat kunkunam, ket adu ti kuarta ni Ribeng. Ay, diak kayat daydiay a balkat. Naglukmeg la ngaruden, bakbakatan pay. Nasurok a 50-nan, nagmenopausen a. Ala, alaemon daytoy 5 pesos ta inka agkanta. Pigsaam tapno mangngegko, a? No dinak pinilit ni Nanang nga umay agkanta, saanak koma nga umay ditoy ayan ni Balkat. Ni met mangkanor a tatang ni Marites diay nakatugaw, ket adda katibtibelna. Loko daydiay a lakay. Sabagay, balo. Ngem nagubing diay katibtibelna. Dolfo, ayatko. Ay, salbag. Nakitanakon ni Balkat. Kua, umayak laeng agkanta. Sika met. Apay nga umayka laeng agkanta ngay, ket addaak met a manager ditoy? Ha? Ay, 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 ay. Dinak man sagid-sagidan. Ta ni, adda allergic-ko. Umayka ketdi ta agtugawka idiay ayan ti VIP. Agkantaka idiay agingga a kaykayatmo. Libre a. Wen a? Oh, kayatmo ti beer? Hoy, Dolfo! Apay nga addaka ditoy, Tata? Dimo ibagbaga iti sabali a nakitanak ditoy, a. Uray ken ni Ray a gayyemmo, dimo ibagbaga. Gayyemko aya daydiay? Ket no inagawna ni Marites a love ko. Umayka, ilibreka iti maysa botelya a beer. Basta agulimekka. Uray saandak nga ilibre. Libreak ditoy nga aginom. Libreka ditoy? Ta apay? Ket no patay a patay kaniak ti akinkukua iti daytoy a videokean. Oy, dika man. Wen, Tata, dimo nakita aya a sinabatnak itay? Ay, nagmayaten no kasta. Uray gayam mammartekka ket adda latta aggusto kenka a babai. Ngem diak kayat ni Ribing, Tata. Apay a dimo kayat ket nagbaknang? Naglukmeg. Nagadu a layer ti bilbilna. Double chin pay. Kitaem ti pannagnana. Agpakkapakkang payen gapu iti kinalukmegna. Alaem ketdi dayta mikropono. Ta sikan ti sumaruno nga agkanta. Ay, wen ania? Agkantaak man tapno maikkat ti sakit ti nakemko. Ania ngay ti kantaem? Didiay Tukso, Layuanmo Ako. Apay met a dayta? Isagutko ken ni Ribing a balkat. Ala, agkantaka ngaruden. Ag-close kamin, Tata. Wen ngarud. Dakami laengen ken ni Dolfo ti nabatbati. Problemak ita no kasano a maiyawidko ni Dolfo. Sa pay, medyo nabartekak metten. Ket ibatiyon a, siakon ti makaammo kenkuana. Ay, mabalin nga ibatik? Wen, agawidkayon. Mano ngay di bayadak? Ay, bay-anyo metten. Ay, kasdiay? Ay, ket thank you a, Ribing. Diak ammo no pangalaan ni Dolfo iti pagbayadna iti ininumna. Sa pay maysa a case a beer. Saankon a pabayadan. Ha? Ita man pay a dinak riniing ni Nanang a bigbigat. Ne, apay a nagsipnget iti daytoy a siled? Ken, ha? Kutson met daytoy nagturogak. Ha? Adda agur-urok a kaabayko? Sapay nagpigsa. Ha? Sino ngata daytoy? Pinandagannak iti sakana. Naglukmeg metten ti sakana ken ti imana nga impandagna kaniak. Dolpho. Ay, sus! Ayatko. Kanibusanak san. Oo, dika bumangon. Umayka pay a ta maturogta. Apay a nagkaiddata? Ania ti napasamak? Apay, dimo malagip nga idi nabartekka idi rabii, ket pinilitnak nga inserrek ditoy siled. Ket Ay, ay, ay! Awan malagipko a kasta! Ayan ti ridaw? Agawidakon! Nanang! Nanang! Tulongannak! Kayatmo a sawen, dinak kayat nga itungpal? Ha? Ania nga itungpal a sasawem met? Saan a mabalin. Ha? Ammom ti dusa dagiti ripis a kas kenka? Ha? Bitay. Apay ngay a saanka metten a nagawid idi rabii, anakko? Nanang, naisagmakakon. Ania? Mangasawaakon, Nanang. Oy, agad-adokan, Dolpho. Napanka laeng nag-videoke idi rabii, ita mangasawakan? Nanang, umay kano dagiti nagannak ni Balkat inton madamdama ditoy balay. Dumanonda kanon, Nanang. Ania la ketdi? Isuda ti umuli a binabaian? Ay, nagtaragika ketdin aya, anakko? Ay, Nanang. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.